El GPS, la pantalla en sí tenía problema con los mapas, no mostraba los mapas, yo me parecía la advertencia, le daba a aceptar, no respondía, la hora estaba desconfigurada y bueno, gracias a Gabriel de Córdoba, que me contacté por medio de unos tutoriales que vi en YouTube de él, pudimos solucionar a través de una videollamada el problema y bueno, tengo todos los GPS cargados de todos los países, la hora configurada. Así que bueno, Gabriel, un abrazo gigante, súper recomendado, síganlo y bueno, bendiciones para vos, Gabriel.